O próximo sábado o Valencia Basket de Perasovic. Moncho Fernández nota unha melloría no seu equipo, pero recoñece que Valencia non é o rival máis axeitado. O noso calendario non é o millor para un equipo que quere conxuntarse, non? Veo que el equipo, pues, cada día va creciendo, non? Está claro que Valencia no es el mejor test, pero sin duda esa mejora yo creo que acabará reflejándose en los resultados. Un apuntamento de baloncesto, mañá xoga o Río Natura Monbús, recibe o Valencia e Corbacho ten a posibilidade de anotar a súa tripla número 200 na ACB. Leva catro temporadas na máxima categoría. A afección obradoirista agarda que Corbacho supere ao grande ese rexistro. Es lo mejor, ¿no?, que quizás nos pueda pasar, ¿no? Un equipo con entidad, que está jugando muy bien, que está a un gran nivel, tiene grandes jugadores y hay que hacer un gran esfuerzo para que ellos no estén cómodos, para que no anoten con facilidad y a partir de ahí, pues nosotros, pues, a jugar a nuestro ritmo, a jugar con tranquilidad, paciencia y saber que si llegamos al final con opciones, pues también somos peligrosos.